Nuiti gagangay nga aldaw, tilaing angin ken sagpaminsan nga uni digiti daluyon ti mangnigan iti sand dunes asakupen ti barangay Navotas iti syudad ti Lawag. Ngamitay bigat, ti dumagundong nga aweng digiti paltog, artillery ken digiti tangke ti kangrunaan na nangnigan. Arid na nagbali na war zone tinaulimek a lugar, bayat iti panang depensa digiti kameng ti Armed Forces of the Philippines wenno AFP ti teritoryo tayo. Dagito nga eksena, ket paset laeng iti naiwayat a dagit pa Joint Counter Live Fire and Land Defense Exercise. Ngimuray may salaeng daytoy a military exercise, impakat dagiti naka full gear a soldado iti abilidad damang sa laknib iti teritoryo tayo. So what you just witnessed is a part of the land defense concept. Okay, so this is the counterattack where the 503rd Combined Arms Brigade engaged with the adversary and drove them back. Okay, so what you witnessed is a combination, it's basically combined arms, a combination of infantry, armor, artillery, all executed together in one concept of operations. Imununan na naplano a karaman ti Philippine Marine Corps, Philippine Air Force, ken Philippine Navy iti joint military exercise ngem gapu iti nagbalin nga epekto ti Super Typhoon Uwan kadagiti duma paset iti Northern Luzon na redirect dagitoy ken nakipagkaykaysada iti humanitarian assistance and disaster response wenno HADAR. Kabayatan na napili ti Ilocos Norte kang runaan nan iti daytoy a paset ti probinsya gapu ta maibilang nga ideal para iti aktibidad. There are other areas that we have considered, but the location of Ilocos is what we deem it as the most ideal because of the proximity of the open space with respect to the littorals. So, had it pushed through with our Navy and our Air Force, we would have seen joint operations operating well beyond our territorial waters. Naipagunam-gunam at inayuswat a joint military exercise ket saan na para iti warmongering ngem ket ditap nagtalina eda nakasagana iti depensa no in kaso nga da iti panagatake. Kuna ni Major General Lohico asaan laing ati Pilipinas iti mga yususwat ti military exercise ngem ket di pati pay iti daduma pagilyan. Training for future operations is a natural activity of any armed forces. That is our commitment to the state and our commitment to the people. So this is, I would believe, very normal for any armed forces, not even in the Philippines, but also for other countries. Warmongering means we are looking for a fight, but this one is a demonstration of our capability to defend our territory. Patsyan ti AFP makatulong iti kastoy nga exercise iti pan nakapatalged ti depensa iti pagilyan. Manayunan ti adalda babaen kadidi bukod ng operasyon, ken kastapay ang madeterminar da iti masapul pay ang ma-improve. Mark Magdirila, Balitang Solid North.